Aijja 6 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú hoilé cúrur mazé kilip gán ekkána, e hotagán bezut mikká óileyo, ónora foincáindor muúntu, murubbir muúntu no fúniba de. Bout din fúinno de, mane aijja ar gán no fúinno. Yián ekká gorí hora mikká óibo to. Beci hora óibo. Fúni faribá, mumikká hoddúr thaniyóre fúna foribo de. Bondú, yahár sar me no gaiyo pe mor gan. In Arkanor zobinot táite, ó añára Laldiya mazé meçi haçi baiccót. Laldiya mazé cóñço gozilor Bojulla mazir foti bosór der bosór meçi haçi. Tóile ere gaitan diri. Gaile siri zaito sayar foran. Ói tuáñr foranor bacir sur cúnile hane. In tái no farir hailla bisane, bondú yar sar me no gaiyo be mor gan. Cúrti bana goijjí. Yián foindor muúntu no fúinno. Bála, in tuáñrattú in ganor dóilla aibó, háleki gan no. Mole gaile ki? Cer, cer. In óilde cer. Bosor no zane de híte yó bosor marer halar kutala social media hodún aiccé. Ze kessú no zane, ze kessú no zane, híte yó bosor marer. Yíanottú ekkán gura mikká hotá yad aiccé. Nur Mustafa, Allah jazakallah khair, ar duwa báiye ki hoiye, comment goijje. Onora fúnile share goró. Faida óibo. Añáttu, onorattú. In bekkúnor bútore ekkán ciz yad aiccé. Ze niki gai gurú loi so, touch mobile loi diyóre, Android mobile, iPhone, Apple mobile loi diyóre, híte jet plane solaibálla kucíc goré. Bosor no zainle hoitó hono hoiye. Bosor agottú montek cíko goi na. Yíanor torfóttu añáttu gura mikká ekkán bosor asé. Bosor no fúni mane? Noiya dánor bóle furan búci. Kende? Noiya dánor furan búci, fun mara zar nizor kúci. Kende? Noiya dánor furan búci, fun mara zar nizor kúci. In tuáñrattú bezut mikká bála aibo, étala cúruttu hoile tuáñra in gura gara izzot, dake bazare teilla gori ero no fúinno. Hé? No zanos ekkán uri kebang ot tinnan. Añí barbar hoi de ki noiya dánor furan búci, fun mara zar nizor kúci. Zine ulda solor, ulda goror, ulda buzor. Tuáñr fun mara, tuáñr ki tuñí fun mara de, ar zonore kiccú goro de no. Aijja Min Aung Hlaing sorkare Rohingya koumore citizen di. Kende? Citizen di. Ki hoi faro ne? Zin Bormar mazé military goille, hínore aijja citizen di. Hínore aijja naingan sa card di. OB Voice, OB BBC ttu hoiye de. Etolla hoidde noiya dánor furan búci, fun mara zadde nizor kúci. Hoine? No zainle goror kiya buddí? No zainle buddí goror kiya? No gora no foitto ne? Bosor no zainle hoor kiya? No hoó no foitto ne? Nizor kúci fun mara zaibo de, yían hísab gora no foribo ne? Min Aung Hlaing, Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan der dua, fozoror azan der ere. Live hísabe, zetonor mazé maincé uiththé, etonot hoi di bodda ere, uitare, itare, itare, Allah ziyán gore sobse yíane behétor de. Allaye ziyán gore. Allattú gora foribo. bála bura Allar átot. Nofa nuksan hunikiyóre hunikiye di no fare de yián biccác goríyore dilot mazé ekin zomon nan iman de. Hoó ki na? Aijja Miang Hlaing e giya diye. Ki? Rohingya koumore naingensa kar diye. Zara zara military goille, ítarare caiya gorí diye direct. Tuáñrare fúnai. Tuáñrattú fúnile, ói falla. Azan der hísabe hotá yián ar no hoiddiri, ói falla, en hoiba. Bekkúnore 100 bar guzoijjílam. Ehóno guzorir. Mok dhaiboi. Kain Sukaiye hoódde, VOA ttí lekédde. Hoódde AA e, eçé, añí de asé, page or mazé yó tullí de asé. AA e hoódde Singbai goijjé de, Sing goijjé de zaga ókkolor mazé. Hoódde Saikong ziye pelin loi táika gorér. Ó, ó. Becorom hotá. Eye tui sing goijjós hoddé none, tui loi felaiyós hoddé none. Héçe kere ar uggwá manúic aibo. Tóile tui sing goijjós de no hoddé none. VOA ttí lekédde, VOA page or mazé ehóno asé, tuáñra só. Salatu khairun minan nawm. Gúm. As-salatu khairun minan nawm. Uçó beggín nomaz foró. Allah kobul goró. VOA r page or mazé yián lekír ar añí yó yián cúndor gorí ore loiyí. Kiyólla? Yián tui sing goijjós de óile tor power, tor hókumot aijja age goríbo. Tor sorkar no aiyé, tui sing gorí no faros tóile. Tui bas ene faza thukor odde yián buza zar. Mok hoddúr tolat zaiboi, yián hoi no fari, mor andasor mazé Mok beci dure zaiboi. Mok beci dure zaiboi, beci duror tolat fori zaibi. Ibat mazé kiya dui parte maribo de tolla. Hoidde noya dánor furan buci, fun mara zar nizor kúci. Zodi se kúci kúci Mok bagir mazé join dodde, Mogolla hotá hoódde ítara, ítarar fun mara zaibo de nizor kúci. Miang Hlaing e ki diyé de, yián tuáñra fúniso, yar bade ót faiba de, Miang Hlaing or aziyar clip hondilla de yián. စစ်မှုထမ်းဖို့ အရွယ်ရောက်သူအဖြစ် မှတ်ပုံတင်စာရင်းသွင်းစာမှာ ဖော်ပြချက်အရ A နိုင်ငံသားလို့ ပါရှိတာတွေ့ရပြီး မြန်မာနိုင်ငံသားအဖြစ် တရားဝင်ခံယူထားတဲ့ နိုင်ငံခြားသားတွေလည်း စစ်မှုထမ်းစာရင်းမှာ အကျုံးဝင်တယ်လို့ စစ်ကောင်စီပြောခွင့်ရ ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းက BBC ကို ပြောပါတယ်။ စစ်မှုထမ်းဥပဒေအရ မြန်မာနိုင်ငံမှာနေတဲ့ အကျုံးဝင်တဲ့သူတွေတိုင်း ခေါ်ယူနိုင်ပြီး A နိုင်ငံသားပြုခွင့်ရသူတွေဟာလည်း တစ်ချိန်ချိန်မှာ နိုင်ငံသားဖြစ်လာမယ့်သူတွေ ဖြစ်တာကြောင့် ဆင့်ခေါ်ရေးပုံစံတွေထဲမှာ မကျန်ရအောင် ထည့်သွင်းထားတာဖြစ်တယ်လို့ သူက ဆက်ရှင်းပြပါတယ်။ ဒီတော့ Keén hoódde, bonduk dóijje de zará asé. Bonduk dóijje de zará asé. Kiyá yiántu hoddin age beca beci maincé de asé hotá ókkol tuli ainní. Hó, hoódde zaráre nainge decóitta ódde no, bidecóitta ókkolore bonduk dóra dire hoiyóre. Aijja ei nainge insa buli hoiyóre Rohingya koumore target di. Hoódde bonduk dóijje de zará asé Bormar bútore ehón. Ítarare Bormaye ekkán ki der? Ítarar talika iín, ítarare lekíyore tukin diye, ítarar main point or zagar mazé, sorkari balamor mazé ei nainge insa hoiyóre lekí loi. Ei nainge insa hoiyóre lekí loi. Lekí loi baade duniyaire dahár, iín añár decóitta de tolla añí. Decóitta de tót ítara, tóile hítarare añáttu mustokil, añár decór kanun mozin giyat mazé gola boron fore. Bonduk dóra military mazé. Añár decóitta de, tor decóitta de yián tui, hoódde añár decóitta de tolla, añár decóitta de yián, lawa katti, ítarare verification goríyore card di. Mujhe pyar hua, pyar hua, haramiya. Eé? Añár decóitta de tolla, añára lawa katti check gorí, ítare verification card di yián. Toi híte verification card yián loiyóre naingan cár cók goijjé. Yá cók gorí faribó, yá cók goijjé, yá gorér, yá noóile ítattú card yar asé. Ítare añára military golaidde. Accá, ene. Ín hondinor belat hoódde, zi manúic ókkol, zi manúic ókkol, naingan cár, auzubillahi minash shaitanir rajim, zi manúic ókkol military golaiyé, Rohingya koum, híinoré hoódde. Ei naingan cár, ítarare, ei naingan cár yó añár decóitta. Íte naingan cár faiyé, yá naingan cár óiye, yá noóile íte naingan cár faibolla cók goijjé, íte ti verification card asé, yá ítar maa bafottú tónkok cóu asé. Tin hóikka card asé. Hítara añár decóitta, hítara añár decóitta de hétolla añára hítarare military golaidde. Ó Rohingya ókkol, hoilam de none agottí. Eé? Noiya dánor furan kúci, fun mara zar nizor kúci, hoóidde none tuáñrattú fun mara zaibo buliyóre, hín aziya mara zar ne sóiya. Zará bonduk dóijje, hítarare ei naingan cár buli hoiyóre, card diyóre, hítarar balangot mazé ei naingan cár, naingan cár, ei dase lekíyore, hítarar balangot mazé lekí di baade, hítarare military hamor mazé golai di. Tuáñra hoódde ítarare kiccú no der, ítara fusár gorér né, hé né, ó né, ó né, ó né, boilla de, yá sugor monti aiccé né só. Yián de BBC re hoiyé, hoilé kúlasa hotá. BBC habo sudda loi aiccé. No? BBC e yiánor ki aiccé, habo sudda loi aiccé. Yar baade Boumo Zomin Thunge abas diyére nize baze hoór. Ín hone kiyólla no? Añár lá háilla gán ói, tuáñlla yó, uitálla yó, uitálla yó, uitálla yó. Bekkúnolla. မြန်မာနိုင်ငံကို ရောက်ရှိနေထိုင်နေပြီး မြန်မာနိုင်ငံသားအဖြစ် တရားဝင်ခံယူထားတဲ့သူတွေထဲမှာ နိုင်ငံခြားသားတွေ ပါဝင်နေမယ်ဆိုရင် အဲဒီလိုနိုင်ငံခြားသားတွေကို တပ်ထဲမှာ ထည့်သွင်းစုဆောင်း တာဝန်ထမ်းဆောင်ဖို့ လက်တွေ့ကျကျ လုပ်ဆောင်နိုင်ပါသလား။ ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်း ပြောပြတာက ဒီဧည့်နိုင်ငံသားဆိုတာ လျှောက်လိုက်တာနဲ့ သူ့နိုင်ငံကို စွန့်လွှတ်ပြီဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုး ရှိပါတယ်။ ဒါတွေကတော့ သူတို့နိုင်ငံမှာ ပြဋ္ဌာန်းထားတဲ့ ဥပဒေကြောင်းအရ ကျွန်တော်တို့က ဆောင်ရွက်မှာဖြစ်ပါတယ်။ တချို့ဟာတွေကတော့ ပြောမှာဆို မြန်မာနိုင်ငံသားပေါ့၊ မြန်မာနိုင်ငံသားကနေမှ ဒီနိုင်ငံခြားသားအဖြစ် ခံယူတယ်။ ပြီးတော့ကျ ဟိုဘက်ဟာကို စွန့်လွှတ်ပြီး မြန်မာနိုင်ငံသားအဖြစ် ပြန်လည်ခံယူဖို့အတွက် လျှောက်ထားတဲ့သူတွေလည်း ရှိတယ်။ ဒီလိုလူမျိုးတွေထဲမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ကျုံးဝင်နိုင်တဲ့လူမျိုးတွေ ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့က မြန်မာ Yián ki hoódde hoibar né, hubá naingan mazé farai giyói de manúic ókkol. Keén hoódde? Hubá naingan, mani Bangalor mazé farai giyói de, 78-ot faraiyé, ya faraiyé, 94-t faraiyé. Hubá naingan mazé farai giyói de manúic ókkol, hítara aiccé, hítara embassy card loiyé, national verification card loiyé, hítara maa bafottú tónkol cóu accíl. Ar ítara dase naingan cár cók goijjé. Óine? Ei naingan cár faiyé, naingan cár, ei naingan cár lá cók goijjé. Naingan cár lá cók goijjé. Ítara faiyé ya faibo. Hé andase ítara fadde yián añára dekíyore, zará faigiyói ya hodúne far. Ítarare añára military golai di. Noiya dánor furan kúci, fun mara zar nizor kúci. နိုင်ငံသားလို့ ပြောလို့ရတဲ့ အကျုံးဝင်တဲ့ ဒီရဲ့ပုံစံတွေအားလုံးကို ထည့်ထားတာဖြစ်တယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်က ဒေသ Keén hoódde, naingan cár buli hoói fare de, añára zaré ze naingan cár buli zaré hoói fare de, uggúa manúic asé, motolon, ite decóitta hoói fare de héddur, kain song de attú atta itattú asé. Mani itare decóitta hoói fare de héddur attú atta itattú asé. Tóile asé de yíanoré báfi, añára yíanoré verification gorí loi, hítare añára military golai di. Military te ene golai de no, hítattú military gola foredde dec sólibolla. Hotá buzón né? Barbar hoiyúm no man. Noiya dánor furan kúci. Barbar hoiyí. Tui yá keén goríba de? Sámmotte aró kessú gorí fare. Ar eçé ekzon duizon lodde no. Iín ekzon duizon lodde no. Ne? Tái Mogor ekkán dito hosai. Yá dit fare, yá kessú ekkán hoit fare. Moge ítara to cíkibo dua. Mane, wa tinor fa ba wa cá táke. Yá kiya? Yá de feçe nuarer fani bo. Wa to wa cá, añára uttor basa wa cá. Yá Bormaye ek goras gola dile, Moge ek goras gola dibo ganot. Nuaribó tuáñrar feçor mazé. Kiyá hoiba no, uite der mui kiyá boi táikkum. Boi táile yó, zattú asé balam íte di faredde. Hattú, Bormattú balam asé. Ruáingare, Ruáinga thair anza hoiyóre hailla lekí di faribó, ítattú balam asé. Íte sorkar íte goni loibó, íte loi faribó, ítattú chance asé. NUG ar Mog, ínottú de kiccú nai. Furari hodún fú dile uri zagói de manúic hodún. Tuáñra héçe ken buddí ola koum ó. Mesal no zainle hoitó hone óiye. Buddí no táile buddí ola koum olaitó hone óiye. Yar bade aró ki hoór, yián fulic óiye, éilla, decóttar ubeddi zane de manúic ókkolore yó kiccú hoiye, manúic ókkolottu fusár asár goijje. စစ်မှုထမ်းစုဆောင်းခေါ်ယူတာ၊ သင်တန်းပေးတာတွေလည်း ရှိနေပါတယ်။ နိုင်ငံသားမဟုတ်သူတွေကို စစ်မှုထမ်းဖို့ စေခိုင်းတာက ဥပဒေနဲ့မညီဘူးလို့ ထောက်ပြနေကြချိန်မှာပဲ အခုလို ဧည့်နိုင်ငံသားကတ်ပါရှိသူတွေပါ စစ်မှုထမ်းအကျုံးဝင်တယ်လို့ ပြောပြလာတာပါ။ Mani zattú maincé sikkerar de, hóde zarattú niki naingensa kaat nai, ítarare bonduk dórabar, ítarare bonduk dóra hamot lor, mani ki gis goredde, gas goredde Ruáinga gin loire. Duniyait aiyé, Mog ókkol, Borma ókkole sikkerar de, naingensa nai de ítarare yó hóde luwa bara, military lor, hé tokkonor mazé, maincé hoódde Mog ókkol, Borma ókkole lekédde, naingensa nai kengóri lor, en hoiyér ar, bou mu zomin duwe, pouma lombor loiyóre, ainor ubedi lombor loiyóre, ekkuare dahái di, 1948-or kanunor mazé asé de ibá yián hoi dahái di ekkuare. Nolla ne, noiya dánor furan guci, fun mara zadde doro gori nizor kuci. ရခိုင်က ရိုဟင်ဂျာတချို့မှာ သမ္မတဦးသိန်းစိန်လက်ထက်က National Verification Card NVC ကတ်တွေ ထုတ်ပေးပြီး သွားလာခွင့်ပြုခဲ့တာတွေ ရှိသလို ဘူးသီးတောင်၊ မောင်တောက ဒေသမတည်ငြိမ်မှုတွေကြောင့် သူတို့ကိုလည်း ထည့်သွင်းစဉ်းစားရမယ့် အခြေအနေရှိတယ်လို့ ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းက ပြောပါတယ်။ Dekké né, U Thein Sein or zobanor mazé National Verification Card ókkol diyé Busidong Mondur maincóre yó. Tarare yó zasai gora foribó, national verification, verify gora foribó tarare yó, verification card lowa foribó, verify gora foribó. Yar bade aró hoódde Mondu Busidongor maincóre sira gori hoódde, eçé ite hoódde mui hoódde no, sira gori ore hoódde. No? Hoódde eçé yó, manúice confuse ot foribó buli ore, elakar inore dóri ore sira gori hoór. Hoódde inottú de kiccú nai, inore kengori ore military golar, en hoór ba. En hoór ar, U Thein Sein or zobanar mazé national verification card buli hoiyóre, hé duni Mondu Busidongor manúicore diya giyé. Hín loiyóre verify gorí faijjé dé, verify goijjé dé, verify gorí faijjé dé, naingensa boinné dé, naingensa boinné dé, hítarare luwa giyé dé. Furan buci. မှတ်ပုံတင်ကိုင်ဆောင်သူတွေမှာလည်း လဝကဥပဒေအရ ထုတ်ပေးထားတဲ့ ခိုင်မာတဲ့ အသိအမှတ်ပြုကတ် ကိုင်ဆောင်ထားရင် စစ်မှုထမ်းဖို့ ပါနိုင်သလို 1948 နိုင်ငံသားဖြစ်မှုဥပဒေအရ နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ရသူ မည်သူမဆို စစ်မှုထမ်းဖို့ မပျက်မကွက် စာရင်းပေးပို့ရမယ်လို့ သိရပါတယ်။ အခုလို Óiye né? 1948-or kanun mozin naingensa boni fare de kanun híbaye naingensa zare ze bone, ze boni faribo, zattú attú atta asé, híinore sorkare zasai goríyore ubedettú nelailo. Hé manúic híinore dakedde, tuáñrattú hámaka bonduk dóri zaa foribo en hoiyóre. Héçe bútore Mongdur manúic, Busidongor manúic ó foijjé. Hítarare lodde, hotá tarálla buli aiccé de híine dú. Buzón né? Noiya dánor furan buci. Yá keén goríba diya? Nizor kúci óite gom gorí mara giyé. Aró aiyó. နိုင်ငံကို ရောက်ရှိနေတဲ့ မြန်မာနိုင်ငံသားအဖြစ် တရားဝင်ခံယူထားသူ နိုင်ငံခြားသားတွေကို စစ်မှုထမ်းခိုင်းမယ့်အချက်က ဥပဒေအရ အကျုံးဝင်ပါသလား။ ဥပဒေရေးရာ အကြံပေးဖြစ်တဲ့ ဦးခင်မောင်မြင့် ရှင်းပြတာက သူကအမေရိကန်နိုင်ငံသား ဖြစ်ကောင်းဖြစ်မယ်။ Ú Khin Maung hoódde ibá uggúa ubedi, ecemba ubedi, naingensa ubedi zane de héilla uggúa manúic eriya. Híbare, dase BBC olaye fusár gorédde, endila maincóre ubedi mazé, endila maincóre dase, decótta, military golai fare né naki no fare? Yián uggúa kanun zano yián maincóttu fusár goré. ရှင်ဖြစ်မယ်။ မူလကဘယ်နိုင်ငံသားပဲဖြစ်ဖြစ် သူကနေမှမြန်မာနိုင်ငံသားအဖြစ်လျှောက်ထားပြီးတော့ မြန်မာနိုင်ငံ Amerikar uggwá, Afrikar uggwá ite. Zodi se Bormar mazé ite Bormat foida óiyore héçe zodi naingensa cók gorí fare de, héndilla zodi hítar tuar tuatta asé de óile. Amerikar uggwá, mesal diye Afrikar uggwá. Ite zodi ar Bormar mazé naingensa cók gorí fare de, héndilla héçe foida óiye, héçe yar attu atta maattu babuttu asé de, héndilla zodi ódde óile, hítattu hámaka kanun mozin, se mudde ubeddi pabon gorí za foribo. နိုင်ငံကလည်းသူ့ကိုနိုင်ငံသားအဖြစ်ခွင့်ပြုခဲ့တယ်ဆိုရင် သူဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ဥပဒေနဲ့အကျုံးဝင်သက်ဆိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဥပဒေပါတာဝန်တွေကိုသူထမ်းဆောင်ရမယ်။ ဥပဒေကပေးတဲ့ပြစ်မှုပြစ်ဒဏ်တွေသူကျခံ။ ရှင်းလင်းတဲ့ဥပမာကတော့ ကျွန်တော်တို့ပန်းချီဆရာကိုထိန်လင်းနဲ့သူ့ရဲ့ဇနီး ယခင်ကဗြိတိသျှသံအမတ်ကြီးဟောင်းနော်၊ သူတို့ကိုနိုင်ငံသားဥပဒေအရအရေးယူခဲ့တာရှိပါတယ်။ အဲလျှောက်ထားတဲ့ကာလနိုင်ငံသားအဖြစ်သူ့ကိုအသိအမှတ်ပြုပြီးတော့လက်မခံသေးသရွေ့ သူဒီမူလနိုင်ငံတွေရဲ့နိုင်ငံသားဖြစ်နေသေးတယ်။ အဲဒါကြောင့်အဲ့ဒီလူတွေကိုစစ်မှုထမ်းခိုင်းတယ်ဆိုရင်တော့ ဒါလူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးဆိုင်ရာ ဒါပြဿနာတစ်စုံတစ်ရာဖြစ်လာနိုင်တယ်။ အခုလိုစစ်မှုထမ်းဥပဒေမှာ ဧည့်နိုင်ငံသားတွေကိုပါစစ်မှုထမ်းဖို့ခေါ်ယူလာတာနဲ့ပတ်သက်ပြီး နိုင်ငံရေးလေ့လာသုံးသပ်သူတချို့ကတော့ လက်ရှိမြန်မာနိုင်ငံသားတွေအပြင် ဧည့်နိုင်ငံသားတွေကိုပါခေါ်ယူတာက စစ်တပ်မှာအင်အားနည်းပါးနေတယ်လို့ ပိုမိုသိသာစေကြောင်း သုံးသပ်မှုတွေလည်းရှိနေပါတယ်။ စစ်ကောင်စီဘက်ကတော့ စစ်မှုထမ်းအပတ်စဉ် 2 အတွက် တပ်သားသစ်စုဆောင်းစာရင်းကောက်ယူတာတွေကို ဧပြီလ 20 ရက်နေ့ဝန်းကျင်က သူတို့ထိန်းချုပ်ထားတဲ့နယ်မြေတွေမှာပြုလုပ်နေပြီး အမျိုးသမီးစစ်မှုထမ်းတွေကို အပတ်စဉ် 5 လောက်မှာခေါ်ယူဖို့ရ Toh manúic razi noór. Hodún maincé military ttí de asé, komzur mikká, military komzur mikká óiyoré, honó mikká suga átaiyóre fonno dekí, hóde manúic iínoré naingensa buli hoiyóre lodde, en hoódde. Fonno dekíyoré, héndilla, mani, age zen sijjil thainníl héndilla arí. Añárattú, emotte aiyó nizor koumor bútore. Añárattú, yían laadde no, añárar fuaindóre, e naingensa cók gorí faridde óileyo, añára cók gorí faridde, ítararé lodde en goiyé. Baki raha ehón, híyanor héddur zaite, NVC card, NID card, NRVC, tin sair morhala baade zaiyóre, tuáñra naingensa, ei naingensa, naingen kelasa, naingen furusa cók gorí faribá de. Héçe bútore góli faile udda, toó foijjonto tuáñra ki faiba? Decót tái faribá, decótta boni faribá, decót soli faribá, ar decótta kualai faribá, bout kessú hínor bútore udda, no? Ebbe kessú no de Rohingya koumore. 70 bosór fán. Hom se hom dene bogoi. Borkot kiyór, har duar zoriya ki óiye hín Allah bade kiyó hoi no fare. Ar naki Rohingya koumor tokdir fira Allah ye behétor zane. Kucíc goríyore aijjó thaim asé. Honikiyé antas goré de, zai maitto giyó, mas saito giyó, ham tuaito giyó, hámaka mas saito giyó, dhula furai faiyum, hondó hotá nai. Duwa sargó faiyum, óite fare bec faiyum, óite fare hom faiyum. Añára hodún antas gorí de. Antas inor mazé óite fare beci óite fare, behétor faiyum de, yattú bare óite fare, Allah saile fare. Óite fare hom faiyum de, endilla óite fare. Ó ki no? Ebbe endilla no de kessú no kessú no faiba. Kessú kessú no faiba. Etolla ehón goilló kessú no kessú to faiyó. Zará goille ítarare e naingensa buli hoiyóre, ítarar bafor mare verification gorí, e naingensa buli hoiyóre ítarare card di. E naingensa hodin military goli fare hodin. Military mazé o maincé goli fare de, ze manúic e decor asoliyo, híine military goli fare. To goille de, card de, tuáñra sinot dekó de no, bas, alhamdulillah, heddur. Ebbe no deki kessú no. Mogor ede tuáñra zindi bosór tuáñra Mogor ede táko. Añárar 70 bosór nuksan gorí baade Mogor ede aró táiso, tuáñrare Moge ki di fare? Dibolla ítattú kessú nai o. Dibo ki, ítattú maibo yó hone? Ekkán hotár hotá, ítattú hone maibo? ICJ, ICC ye maine Bormar military sorkar ehón asé de, íbattú maibo de. Sorkar ze asé, tattú maibo de. Ítattú maibo na? Ítattú kessú nai. Sobbung hodún, dahait, ítattú ki maibo? Fikir gorí fara foribo. Baki raha, Fuaindor muúntu no fúniba, fúni ki fúni tikka tikka share gorí diba de. Fuaindor muúntu gura gura murubbir muúntu fúno na hotá hono zuk no ówa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamaat óibo fozoror, zaigói na.